Kalau belum ya subscribe lah dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Saya sore ini akan kembali unboxing. Saya pesan tripod 1 meter plus holder medium dan sarung 3110 dari online. Ini saya pakainya, saya sudah terima. Kita unbox dulu. Tripod Wipeng. Wah, ada di dalamnya. Terlihat. FWD 311. Jadi ya kita cuman dapat kotak untuk handphone. Ini kalau ditotalkan sampai dengan ongkos pengiriman 86.000. Masih bisa panjang. Ini tentu tesnya.
sampai di sini dulu unboxingnya, sampai ketemu lagi di unboxing berikutnya.